Sia nan manonton video ko, jan lupo subscribe di, subscribe di. Uda, kaniak lalu, awak ingin ngecek jo Uda. Iyo, awak ka tahu. Ka pulang kan? Oh, awak ka pulang kampuang bisuak. Masa iyo bisuak? Tagageh mah. Jan banyak aka Uda, salamo awak pulang ka Padang nak. Biko awak baliak kamari, Dek. Eh, Mak Malin pulang, mah, sirah sadoe, mah. Lah takana awak lai. Ko sia kah? Siska, kawan samo SD dulu, samo TK. Deh, Siska nama kah? Ndak takana awak doh. Siska, kawan SD awak dulu, mah. Acok mandi tang aia, mah. Oh iyo, lai takana awak. Iko saketek. Awak dari rantau. Di, makasih di Mak Malin, murah rasaki tambah kayo Mak Malin, yo. Makasih, deh. Pak, pulang lu, deh. Deh, lah kayo Mak Malin, nyo agiah lo wak amplop dah. Weh, ko bana jalan kampuang ko, Mak. Ketek bana. Eh, anak, kalau lah gadang di rantau tu, ang ndak tahu ko, amak je tahu deh. Tu, sawah amak sado neno tu, harato awak. Jadi tahu ang, Malin. Harato awak tu laweh, Malin. Ang harus tahu. Tu mako ang mak bao ka kampuang. Eh, ape babunyi lo, tunggu lu, Malin. Halo, Uda Sarukan. Lah tibo? Iyo, awak lah tibo di kampuang. Bisuak awak lai ka pai ka India. Capeklah baliak. Yolah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, pulang kawan deh, mah. Deh, sia kau, Kak? Dah takana dek kau waktu awak tingga timun waktu ketek, mah. Oh, si Ria kau, eh? Iyo, deh, lah bulu sirah badan ang dek ameh kini, mah. Iyo, deh lah kayo. Ameh deh gadang-gadang. Oh, nak do banyak. Deh, pulang kau, mah. Deh, kau. Manga, deh, anak. Iko anak kau, ko? Anak ko aja. Ko anak deh. Ko etek. Iko anak, Din, di Etek agak tenggen-tenggen saketek. Tibo, tibo. Ko nak agiah tahu. Eh, kau sibuk, eh. Kau ameh deh, kadang-kadang ndak nampak dek kau, dah ndak ado kupuji den dari tadi dah, ha. Eh, iyo, tambah rancak kau pulang dari rantau, mah. Iyo ado bawa oleh-oleh untuak den, Bang. Lai, mainlah biko ka rumah den, Din. Iyo, nak mancubo lo den, Bang, pitih rantau tu, ah. Lai, main kau ka rumah den. Kalau kau hidup tu sanang, ko anak den, anak. Deh, rancak rumah ko lai. Deh, kaluang ko gadang-gadang lo, ah. Iyo, pi den lah kayo. Pi den lah galang. Deh, buliah den maminjam ameh. Deh, kau, pi lah den agiah pitih tadi. Jo amplop, maminjam jo kau. Deh, den ka mamelok rumah, atok den mamelok toboh-toboh, weh. Ujan tu ari mah, tu basah-basah kami, ndak ibo kau. Ndak cukuik pitih 2 juta di dek kau, nampak lo ameh den dek kau. Yo lai kuagiah amplop 2 juta tadi mah, ndak sampai doh, pinjam lah duo ameh lai ya. Ndak do den nyalang-nyalangan ameh ka urang doh. Den ndak bisa ameh den ko usak doh. Agak lain lo tangan den kalau usak ameh den ko. Yolah, kalau ndak dapek, ku den pai lah lai. Ado a kau kamari? Rencana den nio minjam ameh ku gak sameh ha, paralu bana den pitih ha, untuak anak sakolah. Deh, untuak a kau ameh, ameh den gadang-gadang nyo. Untuak a kau? Deh, kan lai bisa dipacah gak sameh. Deh, ameh ko payah ko dipacah. Kau den baru tibo dari rantau lo lah manyalang ameh. Jadi ndak dapek ku dah. Ndak eh, ameh den gadang-gadang, payah mamacah-macah sameh tu. Alah, den pulang lai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Ibu, mah. Duduaklah, Bu. Ado a Ibu kamari? Iko, Bu, awak ado bisnis baru kini, investasi. Apo keuntungannyo, Bu? Yo, ameh ko bisa, bisa sapanjang ko gadang awak tu, Bu. Awak bisa limo. Picayo tambah kali awak. Kayo gadang, tambah kayo gadang. Tambah gadang rumah awak ko, Bu. Yo, sagan, urang tambah sagan, urang tambah. Oto awak tigo tu jadi bisa jadi 10 kan, Bu? Yo, bisa. Yo, bana itu, Bu. Yo. Tapi siapkan surek-sureknyo, surek rumah, surek oto. Oh, surek e lai ado ni. Lai awak simpan, tunggu di, Bu, awak ambiakan surek e. Bu, ko surek awak, ko lengkap, ko surek oto, surek rumah, lah lengkap ko, Bu. Awak tunggu e kaba dari Ibu, baa awak manghubungi Ibu? Nah, iko kartu namo awak di Malin. Paliang lamo sabulan lah dapek kaba, yo, paliang lamo sabulan lah dapek kaba dari awak. Kalau alun ado kaba lai, turuik se ka alamat ko di Malin. Ndak ado urang nan kenal samo awak tu. Bisnis investasi ko. Ya, Bu. Wah, kali ameh banyak ya. Kayo gadang, Mak Malin. Tu, Mak Malin, wak tu, ha, ado nan mananti tu, urang. Banyak. Sabulan lai dah bali rumah, dah tigo lai samo itu. Eh, lai namuah jo kau manolong den, Mak. Urang kini labiah jauah jo den. Beko arato tingga lai nyo tu, den lah bajua, biko sabanta lai ko dijua lo lai ko. Sudah lai, namonyo iduik tu ado turun-turun naiak e. Buruak ati den mandanga ko mangaluah-ngaluah ka mangaluah e, ah. Oh, iko den ameh, den ko ka dijua. Tapi ndak dijua tu jo a den makan. Abih tu, aden kan ka manontang tu, ako tolong mangin ni, daripado den umpak lo ka urang, baliak pitih ka. Den lah lamo ndak do pai ka sawah, ado tangan den lah aluih ya. Tu biko ameh den kanai tutuak lo. Kok ndak bakureh ni lah tolongan untuak urang masak longkang ni. Iyo tu kau salangan den nah bareh di gak sakaruang kan. Aden kan salang den agiah kau gak 20 kukek tadi tu. Tapi jan pakai tu ameh kau tu, pakai iko kini kadangaran. Ini karuang ko. Den ameh den ko tingga lai nyo. Kau masuakan se sok puro. Biko nyo cilok dek urang masuak urang ka rumah den ilang ameh den ko. Ini tarang den kau. Kau suruakan lah, ado buah nan kau tu, ha. Ka dalam puro, ha, kau tu harus. Biko ilang buah gadang den. Biko gadang. Kau latakan di pinggang, latakan di pinggang. Kok dijua lai? Di mana? Itu aku tolong, ha. Ye. Ni panjang buliah. Hai, ini nak sasek kini tu. Urang kayo mangumpuan daun karambia, tapi gas ado. Ya Allah, dek. kau tu ah, nyo sindia-sindia den, utang-utang lah baliak den. Dulunyo banyak lamo, tapi den nak den agiah tu. Iyo, aku danga, eh. Iyo, dek kau nyo, kito deh lah badua kau. Lai sirah jo tangan ku dek ameh lai mah. Dah bangkek sombongnyo lai. Manga duduak surang mano, Janjang? Ko rencana ka pai ka sawah, ya. Oh. Oi, manga ndak? Den nampak Mak Malin, Mak Malin tadi. Inyo lah susah kini bantuak e. Lah pandai lo mangumpua-ngumpua daun karambia untuak maiduikan api. Memang nampak deh. Inyo jo si Aisyah tadi makumpua karambia. Mungkin ndak tabali gas lai tu. Iyolah, dulu nyo ngeh. Wak maminjam ameh se ndak dapek deh dah. Ih, ancua ibo ati ko dek e, ah. Iyo, awak ih model itu lo dulu tu, mako kini bia ajo lah nyo cubo, eh. Baa lo raso model awak ko. Oh iyo ya, dulu pernah salah diambiak den amplop sakali. Ah, karajo sana Mak Malin tu, teh. Ndak lo tau den tu ka karajonyo. Tapi den yang ndak suko dari Mak Malin tu, ah, gayanyo tu, ah, dipakai ameh kadang-kadang tuhu tu. Tapi giliran Mak Malin minjam ndak dapek dek nyo tu. Ah, ya, den ka sawah lu, di. Iyo, den ka pai ka lapau lu, lu. Ka batanam lo ni, ai. HP lai rancak, pulsa ndak ado doh. Mak, agiah teh pulsa, Mak. Eh, nak, ah, pulsa ka pulsa jo. Untuak bali bareh, amak lai payah, ah. Pulsa ka pulsa jo, ah. Tapi ameh Mak lai banyak ko, ah. Kaluang gadang lo, ah. Jua se lalu, bisuak kalau pitih Malin ganti bisuak. Iyo, sayang amak manjua ko, Malin. Ndak ado, amak iko tigo rato amak lai, Malin. Ang jua lo. Oto awak lah bajua, Malin, rumah lah bajua, ko rumah buruak awak tingga lai nyo, Malin. Tu ameh amak iko tingga lai nyo, ka ang jua lo, ndak tibo ang jo amak, Malin. Tapi Malin ka pai ka Jawa, bisuak kalau baliak dari Jawa mah, Malin ganti ameh gadang amak ko, jan labiah gadang liak. Tanang se lah, Mak. Yo, Malin, baa lai. Ko jua jo cek ang ndak baa dah, baa lai den sayang jo ang. Tapi yo ganti ameh amak deh, nan paliang gadang ai lai deh. Jadi, wak ganti sok nan gadang deh, pulang kampuang sok deh. Ambiakan lu deh, ado duo lai di kotak. Capek deh. Pulang lu. Wah, Malin, ameh amak ah. Wah, ang jua lah deh. Ganti bisuak liak deh, nak. Bukaan lah, beda payah eh, amak nampak. Di ameh gadang. Deh, tabau lo tangan amak. Bara gram, Bo? Eh, jan sabuik gulai maha, kamu. Lambek-lambek lah. Iyo, nan ilang masuak bali baru deh. Gadang balian deh. Aman tu. Eh, tu mak tu, amak, bani juga. Nah, iyo bisa balian bisa balian. Senang sih, aman. Gadang amak tu. Buka itu. Ah, Pamalian, bila jua. Mak tunggu siko deh, bia awak jua deh, sabanta deh. Beko baliak liak. Hei, ka ma tu? Pulang caliak aia sawah. Oh, yo, takana rek den. Mak Malin nolong ku mangin. Eh, kan dek itulah dek kau. Tapi dunsanak den kini lah bansaik. Ha, ka den upahan ka urang. Rancaklah ka dunsanak den nan agiah pitih. Ni lah, ko ha, duduak siko ha, mangau tau, tak, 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 tak. Bedo dakek ko jo Mak Malin kini mah. Tu baa lai, pi awak bakarik-karik, dicaliak, ah, dunsanak susah takah itu tu ndak apo bana lo ati tu, tabedo lo ati tu. Urang mangaji, urang pulang tu deh. nyo jambek dek urang. Diang, yo tu, tu baa Mak lai. Ni tu bansaik Mak lai, nak. Rumah ndak ado lai dah. Meh, tu baa Mak, nak, baa Mak lai. Baa Mak, nak. Ndak ado ameh den lai dah. Ameh den ndak ado lai dah, nak. Meh, baa den tu, nak. Ameh den lah ilang, rumah den ndak ado lai dah. Sabana bansaik Amak, nak. Yo, sabana bansaik, baa lai ko, nak. Baa, nak. Istighfar, Mak, istighfar. Istighfar, Mak. Urang manggetek, sia ko lah? Iyo. Ndak si Malin ko lah, Teh. Ih. Tek, Tek. Tek, tolong. Apo nan ka ditolong, nak? Tolong. Ah, nan ka ditolong. Baliak ka rumah. Tadi lai di rumahnyo, Tek. Caliak lalu di kamar mandi. Lah dicaliak. Pareso rumah sado, pareso. Mak ko lah, Mak tu. Eh, ado pangumpua siko ko. Wah, anak bujang den lah mangadu lo, ha. Amak, eh. Ado amak di rumah tu. Oh, iyo, sobok Mak Malin di situ. Di ma sobok dek kau? Di dakek barak, dakek. Kau tunjuak tadi lah, capek lah. Kue den gadang deh, galang den lah banyak, ah. Banyak ameh den. Ko duko bedo gadang ya. Duko gadang. Ya, den urang kayo. Ma ado urang nan sakayo den. Den lah kayo, galang den banyak. Dukuah den bedo gadang, eh. Banyak dukuah den gadang, den lah kayo. Ya, Mak. Ya, Mak Malin. Ya, Mak, den, Tek. Ya, Mak Malin. Den lah kayo. Ah, caliaklah galang den banyak, dukuah den gadang. Oi, kau pi nyalang ameh den dulu ko, den salangan ameh den, ah. Dah, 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 nyalang ameh den. Marhaban ya Ramadan. Selamat menunaikan ibadah puasa 1441 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Mohon maaf kalau ada salah-salah kata dalam perbuatan ini. Jangan lupa.